między nami. Króle gnają tam zarami, więc wy też podarki dajcie. Ty dominie przyczyniajcie. Zaraz, ale zacznijmy od początku. No, no ja zacząłem od początku. Zwiastowałem. No tak, ale... Towarzyszyłem w drodze. Towarzyszyłem. Przyśniłem się. Chroniłem. No. Ale na początku było słowo. A potem... Potem stało się coś, co odmieniło z tej ziemi. No, skoro po kolei, to po kolei. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiarku. A Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. Potem wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło los tej ziemi. Tak, do mężczyzny zaś Bóg rzekł wtedy: przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. Ale wiedziałem, że po ciemności zawsze nastaje światłość. Z głębokości wołam do ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nakłoń swoich uszu na głos mojego błagania. Jeśli będziesz zważał na me winy, Panie, Panie, któż się stoi? Ale Ty przebaczasz grzechy, aby Ci służono z bojaźni. Oczekuję Pana, czekam na Niego, pokładam nadzieję w Jego słowie. Wyczekuję Pana bardziej niż straże poranka. Bardziej niż straże poranka niech Izrael oczekuje Pana. Bo u Pana jest łaska i obfite u Niego odkupienie. To On odkupi Izraela ze wszystkich jego przewinień. A ja czekałem poza czasem na swój czas. No, i właśnie teraz nadszedł ten czas. No, no dlatego niosę ten żłóbek. Oni nie znajdą miejsca i ja to wiem. Ale na początku Bóg stworzył niebo, ziemię, no. I? No i? Gwiazdy. No i? No gwiazda. Ach, gwiazda. Gwiazda. Nasza gwiazda. Dobrze. Lux in tenebris lucet. Światłość w ciemności świeci. I ciemności jej nie ogarnęły. Jasno. Czy to gorzko płacze się, czy to...
co drogi nie wiecie, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasność, jasność. To światło drogę stanie się naszym domem. Niech promienia tej gwiazdy ręce ogrzeje każdy. Niech to światło drogę stanie się naszym domem. Niech promienia tej gwiazdy ręce ogrzeje każdy. To światło ogromne stanie się naszym domem. Niech promienia tej gwiazdy ręce ogrzeje każdy. Jasnością, o jasności, jasnością, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności, jasność. Wskazywał na tego, któremu nie jest godzien rozwiązać rzemyka u jego sandałów. Sandały? Rzemyki? To co ja mam piechotą chodzić? Bo co? I z pokorą. Komórka. No dawaj komórę. No, ale teraz to już tak spokojnie. Pora na żłóbek. Przyjmę zbawienie. Jestem gotów. Kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, ale tego, który mnie posłał. Asianko? No, Asianko. Czy jest na sali Sianko? Sianko. Pan nas żywi, pan o nas dba. Przypatrzcie się liliom na polu, jak rosną. Nie pracują ani przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie wyglądał tak, jak jedna z nich. Całe stworzenie chwali pana. Dlatego ja, najmniejsze wśród stworzenia, daję siebie. Tata!
świętej rodziny. Chodźcie, chodźcie, anioły was odprowadzą. Chodźcie. Jak zapowiedzieli prorocy, spójrz w pisma. Albowiem dziecię narodziło się nam. Syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go cudowny doradca, Bóg mocny, ojciec odwieczny, książę pokoju. Książę pokoju? Witaj, szlachetny gościu. Co cię do nas sprowadza? Może za cicho. Witaj, szlachetny gościu. Co cię do nas sprowadza? Złoto. Złoto jest milczeniem, albo odwrotnie. Ale to wielka mądrość. To królewski dar dla króla. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jestem ofiarą dla Pana, ofiarą bezinteresowną, ofiarą rozrzutną, hojną i czystą. Ofiarą serca, które kocha bezwarunkowo. Spalając się, wydaje przyjemną wolę. Ogień mnie spala, ogień miłości. Kadzidło spalające się w służbie Bogu i bliźnim. To moje spalanie się dla Boga i dla bliźnich nie powinno być wymuszone. Przykre i z grymasem, ale ochotne i przyjemne. Moja modlitwa jak kadzidło wznosi się przed Tobą, Panie. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i panienki. Kto się przejmuje jego losem? Tak, z
zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie powstało. Podobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu. Ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Zamknęło się dzieło. W sercu Boga spoczęło. Wszystkie tajemnice światło przeniknęło. Nadzieja zstąpiła, ziemię ożywiła, łaską ponadwieczną duszę napoiła. Zaprośmy pastuszków, niech przyniosą chleba. Bo Jezuskowi usłużyć potrzeba. Zapraszamy was teraz, siadać przy dzieciom. Potem na rozstajnych drogach pożegnali pięknie Boga. Ty już musisz na pustynię, nas też bieda nie ominie. Minie to ciepło, gwiazda skrzydła zwinie. Trzeba będzie nam znów wędrować na pustynię. Dotknijmy siebie nawzajem, jakbyśmy dotykali tego, który się właśnie narodził i światło w nas zapali. Nie zapomnijmy tego, dziecinnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież u nas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło, zgubiło się w tej drodze. Ale się wrócić może, bo nieskończony czas. Gwiazdy pachnące sianem, prezentów niespodzianych, przyjaciół zapomnianych, co drzwi nam otworzą, aby powitać nas. Nie zapomnijmy dziecinnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież i w nas. Bagaże spakowane, Maryja otula dzieciątko, osioł nogą grzebie, ma długą drogę przecież. Ciemności stukają do drzwi. Lodowe mają twarze. Nie zapomnijmy tego, żeśmy tu byli razem. Nie zapomnijmy tego, dziecinnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Dzień pół próby i bardzo dużo chęci. Papa, mama. Tak. Bardzo dziękujemy naszym, nie wiem czy tak można powiedzieć, aktorom. W zasadzie to odgrywamy swoje własne życie. Chciałbym teraz najpierw złożyć życzenia wam wszystkim, następnie pobłogosławić opłatki, którymi będziemy się dzielić, a tym samym wymieniać wzajemne życzenia. To znaczy niejako dzielić się własnym sercem, bo zwykle życzymy sobie dobra. To jest wyrazem naszej życzliwości wobec drugiego człowieka i niejako dzieleniem się tym, co przyniósł nam Chrystus. Chciałbym wam wszystkim tutaj przede wszystkim podziękować za to, że jesteście, że możemy wspólnie budować Kościół, że to, co Chrystus zapoczątkował na początku, można powiedzieć, że w tej stajence betlejemskiej, to był pierwszy Kościół, mały, niepozorny, Maryja, Józef i kilku pasterzy. Ale tam było życie, tam było światło, pomimo nocy na zewnątrz, to jednak w tej betlejemskiej stajence panowało światło, dlatego że był tam Jezus, chociaż mały, jeszcze nie mówiący, ale jest. I moi drodzy, chciałbym wam przede wszystkim właśnie podziękować za to, że razem tworzymy Kościół, że tworzymy takie Betlejem, że tutaj możemy wymieniać się darami, składać tę ofiarę darów, tak jak dzisiejsi mędrcy przybyli z Dalekiego Wschodu, złożyli Jezusowi to, co mieli najcenniejszego. My staramy się dawać wam to, co mamy najcenniejszego, to znaczy doświadczenie miłości naszych świętych, nas samych, wam to przekazywać. I moje życzenia, moi drodzy, dla was są takie, abyście potrafili odkryć to światło, którym jest Jezus Chrystus. Abyście nie pomylili się co do tej gwiazdy, która ma prowadzić nas do właściwego celu. Abyście potrafili tym światem się dzielić, abyście byli odważnymi świadkami Jezusa Chrystusa, bo tutaj przyjmujemy, otrzymujemy po to, abyśmy mogli przekazywać to dalej. Życzę wam również, abyście wszystkie swoje talenty, jakiekolwiek one są, każdy ma jakiś talent, abyście potrafili tym służyć, ale w służbie dobra, nie zła, ale dobra. Abyście potrafili znaleźć zawsze trochę czasu dla drugiego człowieka, aby człowiek był waszą drogą, tak jak mówił Jan Paweł II. Teraz po błogosławie opłatki, którymi będziemy się dzielić, w tej uroczystej chwili wychwalamy Boga, naszego Ojca, za świętą noc, którą teraz wspominamy, a w której jednorodzony Jego Syn Jezus Chrystus narodził się z Maryi, aby był Bogiem z nami. Dziękujemy ci, Boże i Ojcze nasz, za ten biały chleb, opłatek, owoc ziemi i ludzkiej pracy, który zgromadził nas dzisiaj w jedno przy tym stole. Podobnie jak wówczas, kiedy mocą Twojego Słowa staje się Twoim ciałem i gromadzi nas we wspólnocie ołtarza. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemne życzenia świąteczne. Panie, Ty sam nauczyłeś nas tego, aby w znaku przełamania się chlebem dzielić się z innymi, a zwłaszcza z potrzebującymi miłością, życzliwością i pokojem. Obdarz więc nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili ojcowską Twoją miłość przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Zanim się skończy ciepło i gwiazda skrzydła zwinie i trzeba będzie znowu wędrować przez pustynię. Dotknijmy siebie dłonią, jakbyśmy dotykali tego, co się narodził i światło w nas zapalił. Nie zapomnijmy tego, dziecinnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło. Zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może po nieskończony czas. Gwiazdy po wnuce światła, co może niespodzianką. Przyjaciół zapomnianych, co do uczuci i otworzą, aby poczekać czas. Nie zapomnijmy światła, co ciężkie bezbronnego. Bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło. Zgubiło w tej drodze, ale się wrócić może po nieskończony czas. Bagaże spakowane,
matka otula dzieci. Osiołek nogą grzebie, ma długą drogę przecież. Ciemności w drzwi stukają, lodowe mają twarze. Nie zapomnijmy tego, żeśmy tu byli razem. Nie zapomnijmy tego, dzieci mnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy ciepła, dzieci może już uciekło. Skupiło się w tej drodze, ale się wrócić może, ten blask był przecież w czas. Gwiazdę pochnące sieba, dzieci może już uciekło. Przyjaciół się w tej drodze, chcą wrócić już może, ten blask był przecież w czas. Nie zapomnijmy czego, dzieci mnie bezbronnego, bezbronnie naiwnego, ten blask był przecież w nas. Nie zapomnijmy czego, dzieci może już uciekło, bezbronnie naiwnego, może ten blask był przecież w czas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło. Skupiło się w tej drodze, się wlecić może, ten blask był przecież czas. Nie zapomnijmy ciepła, co może już uciekło. Zgubiło się w tej drodze, ale się wrócić może. Bo nieskończony czas.